Doubt mór? Beag an baol. Taispeántas ealaíne. Dáiríre? Giga Gallery. Easel. Ní cheannaíonn siad sin fógraíocht ar bith uainn. Tá súil agam go dtugann tú drochléirmheas dóibh. Ní faoi airgead uilig é, Janine. Nach ea? Oíche mhaith! Tá brón orm faoi bheith mall. Bhí fadhbanna agam le scéal. Tá mise róghléasta. No, tá tú, féachann tú go, bain triail as seo. Níl sé ródhona. Bhuel, amharc ortsa. Cá bhfuil tusa ag dul i ndiaidh seo? So, cad é a shíleann tú? Sílim go bhfuil mé sa job mícheart. Feiceann tú an praghas atá air? Ná bac leis an praghas, an maith leat é? Tá maith go leor. Maith go leor? Tá sé iontach! Is breá liom a shaothar, an dóigh a chiallaíonn sé rudaí difriúil do gach. If I could have your attention, please, ladies and gentlemen. Nár chóir duit a bheith. It's a very great pleasure to welcome you all here tonight, and in particular to welcome an old friend of the gallery. Please give a very warm welcome to Conleth Muir. Thank you. It is indeed wonderful to be home and a great comfort to me to see that so many of you have aged as badly as I have. Seriously. It's a, it's a, it's a great pleasure to be back in town again after so long. And all I can say is, what have you done with the old place? You Hugh lad ar ais go Londain mar sin, a Dhaidí Yaya. Ah, Pat, is it? Hey, Pat. Long time. Uh, the uh, paintings represented here are from the early period. I love a glass of whatever he's been drinking. Bhfuil tú dáiríre? Tá an-bhrón orm faoi sin. No, is cuma. Tá sé deas bualadh leat. Tá mé an-tógtha. Tá an taispeántas. Tá mé sásta go bhfuil tú ag baint sult as. Bhfuil aithne agat air? Bhí, fadó. Oh God! Ní túisce a d'oscail mé mo bhéal ná thagann an sruth cacamais seo amach as. Mar is gnách. Seans gur bhfiú a fháil amach céard tá ag dul ar aghaidh ansin. Ceart ar fad agat, cén cineál geata? Anois. Oíche mhaith agus bí cúramach leis an gceamara sin. Tá mé i gceart. Tá mé i gceart. An ceamara fosta. Bhfuil sé ag teacht amach? Tá sé fós timpeall orm. Tá sé as a bheith chomh mealltach. Ní thiocfaidh sí sin amach as, sílim. Tá sé deas gur ghléas tú suas dó. Nearly as. Hey! Coinnigh ag dul! Fan! Tá mé ag obair don nuachtán áitiúil. Ba mhaith liom cúpla focal uait faoi faoi mhéara i mBéal Feirste agus an an méid a tharla ag an ag an taispeántas. Mar a dúirt mé roimhe, téigh i dteagmháil leis an oifig. Brón orm a stór, bhí an chuma ort go raibh tú gafa scor ar bith. Right, Stanley. Rob? Rob, tá a fhios agam go bhfuil siad ag caint ar éagúna, ach i ndáiríre, alt faoi leabharlann, sin bun an dréimire ar fad ar fad. Caithfidh tú foghlaim le siúl sula dtig leat rith. Ar a laghad táimse ábalta siúl. Is tusa an boc nach bhfágann an oifig in aon chor. Ok, is leor sin. Michael, caithfidh tú an scéal a dhéanamh suimiúil. Sin cuid den jab. Cá bhfuil sé seo? Ah, ok. Tá sé agam anois. Féach ar seo, Cormac. Go deas. Bhfuil fhios ag éinne cé hé an heckler? Ní raibh fhios acu sa gheallery. Pat Handy. Bhfuil duine ar bith nach bhfuil aithne agatsa air, Cormac? Cé hé fhéin? Ah, tchífidh tú thart é. Cineál de dopehead, ach níl dochar ann. Sílim go mbíonn sé ag teagasc sa Choláiste Ealaíne. Agus céard tá aige in aghaidh Conleth Muir? Aithním é, ach an psychic mé. Ach ní chuirfinn locht air ag an am chéanna. Céard tá i gceist agat leis sin? A leithéid Conleth Muir, nuair a éiríonn an saol leo, déanann sé dearmad cárb as iad. Ní raibh seisean anseo le 20 bliain. An gcuirfeá milleán air agus an sciolladh agus an feannadh a bhí ar siúl anseo? Bhí an-tóir aréir air. Bhí mise ag na céadta ócáidí mar sin. Ó, tá mé cinnte go raibh siad uilig ag gáire agus ag bualadh bos, ach os íseal. Bhí an nimh san fheoil acu dó. Ach tú atá soiniciúil. Do bharúil? Cén fáth nach labhrann tú le Hanley le fáil amach cad tá ag cur isteach air? Nárbh fhearr i bhfad dá labhróinn le Conleth in áit a bheith ag tabhairt poiblíocht do ghealt éigin? Déan an dá rud. Labhróidh mise le Conleth más maith leat. Tá tú ceart go leor, library boy. Alright, ar aghaidh linn. Bhfuil tusa. Bhfuil tusa alright? Bhí an-deifir ort ag imeacht aréir. Tusa an duine a bhí deifir uirthi. Chuaigh mise go dtí an leithreas agus bhí tú imithe nuair a tháinig mé amach. Oh. Bhuel, is cosúil go raibh mé sách. Bhí beirt againn ann. Ach ní smaoineamh maith a bheadh ann ar aon nós. No, ar ndóigh. Tá sí chomh maith domhsa. Sea, mise freisin. Éist, más féidir liom cabhrú leat bealach ar bith eile. Cinnte. Ach is sórt gadaíocht é, nach ea? Leabhar a thógáil ar iasacht gan chuimhne agat é a thabhairt ar ais. Bhuel, táimid ag iarraidh daoine a mhealladh ar ais anseo, chan gadaí a dhéanamh daofa. Ar na boic sin thall ansin, am ar bith uaimse ceann de na húrscéalta grafacha sin isteach anseo, ó bíonn sé ar shiúl leo bainte, dá bhfuil sa greim orthu is iad á dhéanamh. Tá sé deacair gnó a rith mar sin, nach bhfuil? Bhuel, sin an rud, an gnó atá ann go deireadh, seirbhís poiblí. I mean, bíonn na ríomhairí sin in úsáid i rith na hama. I mean, tá i bhfad níos mó i gceist ná leabhraí. Bíonn achan duine amach is isteach anseo, seandaoine, daoine dífhostaithe, páistí scoile, máithreacha. Sórt ionad pobail atá ann seachas gnáthleabharlann, é? Bhuel, sin é. Bhuel, níl 's a'msa cá rachaidh na daoine seo mura dtéann siad síos an áit seo. I mean, cuir ceist ar dhuine ar bith. Cuir ceist ar Mr Doyle ansin, mar shampla. Mr Doyle! Seo Michael ón nuachtán áitiúil. Bíonn tusa anseo achan lá, nach mbíonn? Aye, achan lá. Agus bheifeá caillte ar maidin, nach mbeifeá, Mr Doyle? Caillte? Bheadh, bheadh. An t-agallamh is fearr riamh. Pat. Pat Hanley. Tá brón orm cur isteach ort. Is mise Alex Cross ón Nuacht. Dtig liom labhairt leat faoi Conleth Muir? Bhí mé ag an oscailt aréir agus. Bhí barraíocht ólta agam. Sin eile a bhí ann. Bhuel, dúirt tú gur gadaí é. Cad é a bhí i gceist agat? Cén difear a dhéanann sé? Níl tú ag dul a ráit a dhath ina choinne. Ní fiú é. Bhuel, ach do. What's Pat done this time? Nothing. Threw a glass of wine over Conleth Muir. Oh, really? Fair play. What's his problem with Conleth Muir? How much do you know about Muir? Well, I'm actually quite a fan. Where is it? Ah, yes. Hmm. Have you seen this one before? I recognise the style. I mean, I don't know the piece. It's one of Pat's early ones, actually. It's Pat's? Aye. Rumour is Conleth copied Pat's style and ran with it. You mean he stole it? No. It's art. People nick things all the time, change them around, make them their own. Drochscéal? Friggin banc idirnáisiúnta iad, ach thabharfainn an leabhar go bhfuil McDevitt tar éis dul i gcion orthu. Go bunúsach, dúirt siad go rabhamar ar aon dul leis an nGréig, seachas go raibh cashflow agus aimsir níos fearr acu siúd. Tch. Banks. Conas atá ag éirí leatsa? Mar ab amhlaidh. Gach leithscéal acu gan fógraíocht a cheannach. Agus é an boc sin atá laistiar de. Aithním lorg a láimhe. B'fhéidir gur cheart dom suí síos leis. Síocháin a thairiscint. Ní bheadh sé i bhfad á úsáid i do choinne, a Dhiarmuid. Cad eile is féidir liom a dhéanamh? Táimid bánaithe aige, a Janine. Níor chóir duitse buaileadh leis, ach b'fhéidir gur chóir domsa. Tá aithne agamsa air le fada an lá. Sin atá ag teastáil uainn, Janine. One woman charm offensive. Lads, I think you dropped something. I'm doing a piece for the local newspaper about the threats to the library. I promise I won't say a word if you tell me where you take the books. You think we take them? Go ask him. Brón orm a thaisce. Níl suim agam in agallaimh. Milleann sé an mystique, an dtuigeann tú? Ach ceannóidh mé deoch duit gan stró. Suigh síos agus. Bhfuil sé fíor go ndearna tú bradíl ar shaothar Pat Hanley agus gur sin an fáth? B'in a dúirt sé. An slíodóir! Bhuel, cead aige a rogha rud a rá. Bíonn go leor éad ag baint leis na healaíona. Hey, bhfuil fhios agat cad é? Déanfaidh mé margadh leat. Faigh thusa amach cá háit a bhfuil Pat ag stopadh faoi láthair agus déanfaidh mise agallamh leat. Agallamh ceart? Aye. Right. Ach tiocfaidh mise leat. Don reunion mór. Right. Brendan filled his pockets. Now all he had to do was get down in one piece. Right, that's it for now, you guys. Because daddy's got to get back to work, okay? You think it's a bit early in the day for a bedtime story? I was just trying it out. They seem to enjoy it. You go and watch a cartoon. Slán Seán. Minute, okay? Love you, Leash. Go on, good girl. Wave goodbye to daddy. Come on. Bye. Uh-oh. I know that look. What have I done now? Oh, nothing. Um, I got your check. Rob. I want the divorce. Rebecca, I know it's been difficult with me over here, but it's just until all this crap blows over, and then I'll be home and we, we can sit down and work out the best no, way no, to. No, no, we need to move ahead now. I spoke to my solicitor. You need to speak to yours. You've met someone else, haven't you? Are you sleeping with him? Rob, this has nothing to do with anybody. So, conas tá an saol pósta ag caitheamh leat? Sorry, a chualas tú. Bhíos féin síos an bóthar céanna is níl sé éasca. Yeah, well. Ach fear breá cosúil leatsa? Ní bheidh tú i d'aonar rófhada déarfainn. Ach cogar i do chluais, coimeád amach as an oifig é. Bhí síos an bóthar sin freisin. Ní féidir puinn a cheilt. Coinneoidh mé cuimhne air. Go raibh maith agat, Janine. So, do bhoyfriend? Tá mé ag ceapadh go bhfaca mé roimhe é. Boyfriend? No. Sé sin barraíocht fíona. Cén dóigh a chuir tú aithne air? Ní inseoidh sé dom é. Ní haon scéal mór é. Bhuail muid le chéile ar an ferry go Stranraer agus muid ag éalú ón bpoll seo. Eisean a thiomáin go Londain muid sa deireadh. Ba chóir dó hello a rá. B'fhéidir gur cúthail a bhí sé. Tusa an réalt mór. Turner Prize is eile. Ach níor ghríobh mé é. Sin an rud a dhéanann daoine dearmad air. Ach is milliúnaí thú dá bharr, nó multi-milliúnaí. Bí cinnte nach ndéanann siad dearmad air sin. Ba chóir uimhir 79, díreach ansin. Rachaimid? No. Fanfaimid anseo tamall. Is féidir leat an t-agallamh a dhéanamh anois más maith leat. Ceart go leor. Bhuel, Janine. Paddy. Anois, an t-aon rud atá mise ag ceannach inniu ná lón. Paddy, cé mhéad bliain go bhfuil aithne agamsa ortsa? I bhfad barraíocht. Thank you. Thanks. Right, mar sin, relax. Níl fonn orm fiú labhairt faoi chúrsaí gnó inniu. Conas tá Marie? Aye, St Mary's. Mrs McConkie a bhí ag teagasc ealaíne. Dá bhfeicfeá a cuid gruaige, bhí sé ina fhásach uirthi. Síos leat. Gasta! Cad é? Shíl mé go raibh tú ag iarraidh. No, no. Lig leis. An cuma leat gan í sin a dhéanamh? Tá mé buartha. Tá mé i gceart anois. Go raibh maith agat an síob. Tá an grianghrafadóir anseo, caithfidh muid. Gabh agus faigh pictiúr de Conleth. Rachaidh mise ar lorg Pat. Mr Doyle! Mr Doyle! Mr Doyle! Mr Doyle! Tá sé ceart go leor. Ná bíodh aon imní ort. Gheobhaidh mé cabhair agat. Hello, I need to get an ambulance, please, quickly. Mr Hanley! Tusa mo leanstán. Dúirt mé leat nach raibh Bhí mé. mé ag caint le Conleth fút. Tá fhios agam go gceapann tú go ndearna sé brádaíl ar do chuid saothair. Dáiríre? Bhuel, ach sílim go bhfuil sé ag iarraidh síocháin a dhéanamh. Dhéanfadh sé scéal iontach dá n-éireodh linn an bheirt agaibh a thabhairt le chéile arís. Sin rud nach dtarlóidh. Bhuel, ar a laghad labhair leis. Níl sé ach timpeall an chúinne. Cad é? Cad é atá i gceist agat le timpeall an chúinne? Tháinig sé chun tú a fheiceáil. Ag mo theachsa? Anois? Dead on. Tabhair ann mé. Agus lig sibh pictiúirí a ghlacadh as seo go maidin. Right, Jenny. Ní fiú domhsa mo chuid a ithe go mbeidh a fhios agam cad é atá faoi do hata agatsa. Ok, Paddy. Bhí mé chun fanacht go dtiocfadh an mhilseog ach is cuma. Scaip tú an focal díreach mar a dúirt tú a dhéanfá, agus ní miste liomsa a rá gur chuir sé isteach go mór orainn. Chuir sibhse mo mhac ar an leathanach tosaigh. Fuarthas greim air ag robáil agus é armáilte. Do mhac a rinne dochar duit, Paddy, ní sinne. 30%. Gabh mo leithscéal. Níl le déanamh agamsa ach scairt amháin a chur. Agus pillfidh na custaiméirí sin uilig. Ach tá 30% den airgead a dhíolann siad libh de dhíth ormsa. Aye. Blackmail atá ann. 14ú lá Meán Fómhair 2006. An bheirt againne i seagáil. Anois is mian liomsa go bhfillfeadh gach fógróir acu sin agus deichniúr eile leo, nó cuirfidh mé é sin chuig do bhean agus ar an idirlíon. Anois. Sin blackmail. Janine, fan bomaite. Fan! Beidh pictiúr den bheirt agaibh go deas. Hey. That would be great. Well, Pat, no! No! Pat, le do thoil, no! Tóg go bog é, Grandad. Níl lá ar bith nach millfidh mise. Sure, well. Stopaigí an bheirt agaibh! Pat, in ainm Dé, tháinig sé anseo le réiteach a dhéanamh eadraibh. Agus idir mise agus é féin, Connie! Don am deireanach, inis dó nár tharla aon rud eadrainn. Chaith an bheirt agaibhse 3 lá le chéile in Albain agus 3 oíche. So, ní faoi na pictiúirí é seo ar chor ar bith? No. No. Níor tharla tada. Dath ar bith. Chaith sí an t-am ar fad ag caoineadh. Ba tusa an cara ab fhearr a bhí agam. Bhí argóint agaibh agus d'fhág sí. Tarlaíonn sé. D'amharc mé ina diaidh, mo chara. Níor tharla a dhath. Tá sé fíor, a ghrá. Anois, le bhur dtoil, croithaigí lámha. Bhfuil siad chun é a chúiseamh? Níl fhios agam. Bhuel, is deacair a rá fós. Ceann de na rudaí sin, má thógann tú leat sachet ketchup ón chipper, ní bheidh tada faoi. Ach tóg 200 acu agus is gadaí thú. Ach ar bhealach, nach é an rud céanna é? Sin ceist do na fealsúnaithe, Michael. Alright, maith thú. Imigh agus clóscríobh é. Tá an t-alt seo thar barr. Agus deir tú liom nár chraith sí lámha ag an deireadh? Níor chraith. Ach níor maraíodh éinne. B'fhéidir gur leor sin. Ní faoi chúrsaí anainne a bhí sí. Cad é? Oh right. Chas tusa leis an mbeirt acu ar an ferry agus thug tú síob go Londain dóibh. Caithfidh sé go raibh sí trína chéile, an créatúr. Bhí siad ag tabhairt faoi i gcúl mo chairr ar nós péire coinín, más sin atá i gceist agat. Ní raibh fhios agam cén áit a bhreathnóinn. 300 míle. No! Dáiríre? Ach dúirt seisean. Cinnte dúirt. So síleann tú go ndeachaigh sé go dtí an teach le ise a fheiceáil? Cé aige atá fhios? Ní bhaineann sé linn. Agus sin an fáth go gcaithfear fáil réidh le leada seo. No, is scéal iontach é. Sea, agus tá sé scríofa go hálainn agat, ach ní bhaineann sé le aon duine eile. D'éirigh go maith leis an bhfear, is inspioráid é, sin an bealach le dul. Bain triail eile as. Ok? Ok. Conleth breá. Cineál bod a bhí ann ag deireadh an lae. Sílim gur thuig tú sin. Ar bhealach thuig. Bhí beirt againn ann, b'fhéidir. Cén fáth go ndéarfá sin? Nuair a landáil muid i Londain, d'ofráil sé pictiúr dom mar ní raibh airgead peitril aige. Sin iontach! Caithfidh sé gur fiú. Mám airgid é, is fiú. Ach airgead a bhí uaim ag an am agus chaith mé ar ais aige é. No! Níl mórán ar eolas agam faoi ealaín. Ach tá fhios agam céard a thaitníonn liom.